Вӗсем ачаранах спортпа туслӑ, пурнӑҫӑн хура-шурне сахал мар курнӑскерсем тренировкӑсенче ҫан-ҫурӑмне те, чунне те йӑпатнине палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ветерансем йӗлтӗр сырса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. 89 ҫулхи Пимен Петров алӑ усса ларма хӑнӑхман. Кил хушшинче ӗҫлесе ӗшеннӗ хыҫҫӑн спорт валли те вӑхӑт тупать. Ҫак ӑмӑртӑва та вӑл уй-хир урлӑ йӗлтӗрпе ҫитнӗ. 38-мӗш ҫулта мана крестная илсе килсе пачӗ те арминчен ҫак лыжисене. И ҫавӑнтан вара ҫак лыжипех ярӑнатӑп, чирлемен ҫак тарана ҫитсе. И сывлӑхӗ те пока еще ним те мар, 89 ҫула ҫитрӗм пулсассӑн та кашни кунах тухса ҫӳретӗп хӗл пулсассӑн лыжипе. А лыжи только ман уже ҫийӗнсе пӗтрӗ тенӗ. Знаете, пӗр-икӗ ҫул ярнӑ ятӑп питӗ. Пур ҫамрӑксене те, пурне те хальхи ҫамрӑксене лыжипе ярӑнма сӗнетӗп. Вӑл хӗллехи сывлӑш пӗтӗм ӑшшине тасатать. Шартлама сивӗ ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва ирттерме чӑрмантармарӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн вун-вун ветеран тупӑшрӗ. Вӗсене хавхалантарма йӗлтӗр спортне кӑмӑллакансем Мари Республикинчен, Мускавпа Чӗмпӗр хулисенчен те килнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни йӗлтӗрҫӗшӗн пурнӑҫра спорт пысӑк вырӑн йышӑнать. Маттур та хастар, ҫав вӑхӑтрах пур ҫӗрте те ӗлкӗрме тӑрӑшакан ветерансем паян ачисемпе мӑнукӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх. Ирхине яланах обязательно зарядка, пӗрер сехет, или хула тӑрӑх кайса чупса килетпӗр 5 километр. Ҫамрӑкрах чухне, конечно, иксер сехет заниматься тунӑ ирхине, халь пӗрер сехет сехет ҫур заниматься. Вара кӑнтӑрла иртсен йӗлтӗрпе пӗр 15-20 километр кайса чупса килеп. И кашни кун ҫавӑн пек пенсионер япала мӗн туса ларас килте? Канмалли кунсенче ҫемье командисем те йӗлтӗр эстафетинче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Спорт уявне ку хутӗнче 60 яхӑн ушкӑн тухрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те хутшӑнчӗ. Спортпа туслӑ ҫемьесем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсемпе кая юлакансем ҫук. Тӗп парне пӗр-пӗринпе тӗл пулса ӑшшӑн калаҫни, сывлӑха ҫирӗплетни теҫҫӗ вӗсем.